pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Maluguday pa, kagum ng puso ng Yesus, at makianib kang king sakripisyo ng miso. Mabilo gayato, daraan ko kaya kayo ing sablang isip ko, amano, tulat, kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilog daring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yato. Ipagkalibyo king capamilatan ng pamagkalam ng biyen ng banal Espiritu, at ding panalangin ng Maria, indo ng Iglesia, imbiya ko kaniting patingapon, isuyo ko kaya kayo at karingaliwang tao. Daraon kay ting biye para karing kayadwan na daring kaya kaming obispos, ting sablang apostol ning panalangin, at lalong-lalo na para king kapag nasana ning kaya kaming Santo Papo, kaniting kasalukuyan na bulan. Amen. Sagradong puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Kalinis-linis na puso ng Maria, panalangin mo kami. Kaluguran ming patulunan Santiago Apostol, panalangin mo kami. Manalangin tamo. O Diyos, sa may payang tutu, sa sambanda ka at pasalamatan, ulining lugod at linga papapakit mo king taong kekang lelangan. Kung mapaglunos sa ipa, patawaran mo rin kasalanan mi. Ing balang panahon, liligtas mi at kakabos ing kekang balayan, amamaos at manalig king kekang lugod at lunos, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mo kami at saupa ni kaming kekang anak, daralan kasakitan, ulining danop, albog, silab, ayun, bagyo at sakit. Ikabos mo ring biyemi, ring pamilyami, ring balimit kabiyayan mi kareting panganib. Itiadwan mi ngan capamilatan ng Kristo ang ginumi, kaya bening banal mong Espiritu. Amen. Jesus, anak ng David, malunos ka kaya kami. Banal Espiritu, pasiknangan mo kami. Maling induming kalinis-linisan, abayan mo kami. Talakad tamo po. Inganghel ng Ginu, pabaluaning Birhen Maria. Papo Mariamit mo aking grasya, ing Ginu at quéca, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panaman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Aniku wali paning Ginu. Papo Mariamit mo aking grasya, ing Ginu at quéca, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panaman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Ating divino verbo, may katawan niyang tao. Papo Mariamit mo aking grasya, ing Ginu at quéca, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panaman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya, ginaming Diyos, ding puso mi, at ampat king pamamalita ng anghel, akilala ming pamikatawa ng taong JesuCristo ang anak mo, at uli na naman ng pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sanang ligay ng pangasabli ng mebye, alang-alang sa poitiking ginumimuring JesuCristo. Amen. Ligay king paking anak at king banali Espiritu. Ligay king paking anak at king banali Espiritu. Ligay king paking anak at king banali Espiritu. Nagyan ng ipampuan na nakampuan ng banali Espiritu. Amen.
Yabe talapuking panalangin tamung deting makatuki, paraking kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mary Jo Marquez, Otis, Riley, Laksa, Arlene, Nelson and Randy David, Joel and Han Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Adolfo Garcia, Maria Puring, Auring, Sila, Tess, Lenny, Sin, and Charlene Dizon, Winston and Jenna, Midel and Wiley, Ashley, Maicy, Jomer, Tim, and Jobet, Roberto and Alma Mandap, Francisco and Irene Gozum, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente and Maris Malit, Christopher Senaida, Crise and Nicole Cuenco, Remedios Tarok, Juanito, Melissa, Jamie, and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade, Janela, Erwin and Erwina Cuenco, Serrano Mariano, Febrero and Bailen family, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Adelma Evangelista, Ocampo Sisters, Longalong family, Roland and Tess Maliari, Noel and Marisa Sunga, Tuna and Irene Pabustan, Jerry and Feli Pabustan, Bok and Lay Pangilinan, Tess and Russell Pangilinan, Nino and Lengleng Pangilinan, Torelina Manava, Carmelita and Henry Kayanan, Marita Paule, Abby and Arnel Season, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Adelma Evangelista, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade Janela, Erwin and Erwina Cuenco Serrano, Mariano Febrero, Bailen family, Jeff and Joy. Paraking makapasubaling kayaduanan dadi, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Richard and Jane Guanlao, Aline and Minnie Lakindanum, J.R. Kate, Erin Dabu, Chelo and Venice Lakindanum, George and Marilyn Hinco, B.M. Tonton Torres, Felia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Dairit, Dante and Paul Torres, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth and Leo Chris Manlutak, Nell Arlene and Perdinuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph Mary Hazel, and E.J. Valentino, Joseph Emilu and Ethan D. Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Nova, Neil, Nisha, Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Romeo and Grace Alonso, Songko family, Santiago Kayanan II, Maiden Sunga, Marjorie Ann Maliari, Maribik Dungo, Annalisa Gosum, Joan Gueco. Paraking malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Giambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Ofstein, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Enedina Between, Yata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa,
Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Ricky Lusong, Anthony Gosum, Alberto Rocky, Lani de Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Brigida Lansang, Tina and Ignacio Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Yui Calma, Virgilio David, Severa Rivera, Bienvenido Ocampo, Virgilio David, Constancia Sapiandante, Jesus Limin, Celerina de Leon, Noel Limin, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Antonio Camacho, Jane Caborata, Marcing Lagman, Romeo, Jordan Alonso, Al and Lisel Vitug, Muy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Erich and Joy Carlos, Hans and Chase Carlos, Ana Marie Parbo, Alvin and Vicky Gosum, Mario Andy Gatus, Rodrigo Juanita. Paraking Kapayapan ding Kaladwada di Alberto, Herlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francisca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lucing, Jorela, Marisol, Ernesto Alfonso, Armando, Abel Senior and Junior, Rosita, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Efrosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Resg, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Proilan, Quintin Sr. and Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronilla, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Mary Joy Carel, Dolores, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rufo Senior and Junior, Daniel, Magdalena, Santiago II, Caleb, Lorenzo, Gel, Marisa David, Felipe Generosa Torres, Marcelo, Filomena, Mita, Serapin, Tony, John, Maria Sahagun, Francisco, Resting, Carling, Berting, Rosario, Oscar, Alistair, Sunrise, Aisha, Richdale, Juanito, Marcelino, Dolores, Leonora, Jose, Vicencia, Rufina, Carlos, Paulina, Emmanuel, Luis, Antonia, Julie, Sebastiana, Fortunato, Miguela, Leonora, Rolando, Maria, Francisco, Maria Luisa, Wilfredo, Marcelita, Juan, Consuelo, Silvino, Estela, Ernesto Sr., Andres, Josefina, Jose, Emerita, Nestor, Noel, Hazel, Elena, Ofelia, Esther, Julian, Fidela, Between,
Maria Francisco, Pablo Josefina, Jenibel, Romeo Guanlao, Willie Amable, at ning maldang kaladwak yung purgatorio, lalo na retang ala ng makaga nakakarela.
Ing lagyo na ningib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginu manatili kaya kayungan. At quéca timurin. Kaluguran kong kapatad, pagmasusyan tayo pong ini, ing solemnidad ning pangapahayag na ning Ginu. Anyang ing Ginong Diyos, pepakilala ne ing sarili na, at pepaltoya anting tao karing Hudyo at karing sablang bansa. Puriyan tayo po ing Ginong Diyos, kaniting meging malapit ya kaya katamo at aki kilala tayo anting metong kaya katamo. Tahimik tayo po sa guling pasalamatan, king pamantabi na kaya katamo at king lunos at lugod na para kaya katamuan. Ginong Jesus, meging batuin kang mamantabi kaya kami, kaya kabaning biye, Gino pakalolo. Gino pakalolo. JesuCristo, sulu ring sablang bansa, bustan mong ing kekang justisya at dananeng kapanaligan ding maluka, Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, kaya kaming dalan at biye, bustan mong tipa kaya kami, ing kapayapan mo't sikanan, Gino pakalolo. Gino pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katasana, king biye, alanganga. Amen. Amen. Abi-abi tayo pong inimpuryan, ing Ginong Diyos.
Manalangin tamo. O Diyos, ning sablang bansa, balayan at kultura, itiya ing aldo, gewa mong masala, capamilatan ning kekang lugod, at salang makatagulaling ning ketawan. Antabayanan mo kami karing bayo ng dalan ning kekang anak. Bustan mong ing matimyas mong sala, sunlagya no karin paman, banding anggang balayan, puryanda ka king amano rang siswan, at payamanan de ing kekang balayan, karing sarili rang regalo. Itinganaduan mi, king lagyan ng Jesus, aginomi. Amen. Amen. Pamamasang iba't kinlibro ning propeta Isayas. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag ganti ngaldo, ing ligaya ning Ginu sa slagyak ako. Mitakpan laking karalumduman ding aliwang bansa. Dapot kaya ko ing sulo ning Ginu sunlagyo, ing ligaya no manatili kaya ko. Ing uli na ning kekang sala, datang laring bansa. Ari datang lao uling sa slagyo, ing bayo mungaldo, lumawi akaking makapadurot, at kekang lawan ing maliari. Kekang memalen mititipon lo, ban keka muli. Datang lang ibat king marayong lugal, ding anak mong lalaki. Datang laring anak mong babae, akikikilan dang anting anak ang mga lati. Akit mo yan at mikatman kang tula, galgal ka uli na ning kekang aligaga, idalara keka ing pibandyan na ring bansa, keka datang ing pibandyan ay bat king lipat ning dayat malat, manibat king midian nat efo, kamelyo datang langan, ibat seba naman, ginto at insenso ing karelang daralan. Ipamalita daring tao, ing mayap adepat ning Ginu. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. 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 O Diyos ko, ingke kang ari, kekayong turuanan, matul alang pamangabiran. Ingke kang ustisya, dakayanan mesana, banking mitmong katuliran, kayayang pamahalan, ingke yang balayan. At karing mayayalipit, ibyena ing katuliran. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. Miral sa ing katuliran, kingkayang kapanawnan, laganap sa ing kapayapan, anting sa slagabulan.
Mag-ari sa karingmingat bangat bang dagat, at manibat king ilog Euphrates, ang gaking sikotina ning yato. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. Ding-ari na ning Espanya at dingaliwang kapuluan, bisda kayara iyampang. Ding-ari ning Arabia at ning Ethiopia, datang lang magdalang lamak para kaya. Ding sablang ari dukula arapana, at sablang bansa dukula kaya. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. Sagipan na laring pakakalulong kaya daralong, at ding taong mipay burisan ang mangailangan kasaupan. Lunusan na laring may na at kalulu, at iligtas na laring alang agyu. Sablang bansa king yato, sambalangan king Ginu. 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 Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Kapatad, abalitan nyo na siguro, kinging Diyos, agpangking mayap ng pilubluban, piniwala na kanako, iting katungkulan, para king ikakayapiyo. Pisyag na kanako ning Diyos, ing lihim ng parasan. Emi pasyag iting misteryo karing tao, karing may ngalabas a panahon. Dapot ngeni, bilalag na ning Diyos, king capamilatan ning Espiritu, karing kayang banal apostol at propeto. Ing lihim ya iti, king capamilatan ning mayap abalita, atin lang dake ring pagano, nung makananong atin lang dake ring Hudyo, king kanwana ning Diyos, dake nala naman ning metong mong katawan, at karakelo king pangako no ning Diyos, king uli ng Kristo Jesus. King amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Ikit miyo, ingkeyang batuin, kingaslagan, at di natang keketi, bamiyang samban.
ing Ginu, manatiliya, kekayungan, at quéca ang timurin. pamamasa, king mayap, abalita, agpang kang San Mateo. Ligaya quéca o Ginu. Mi baitia i Jesus karin Bethlehem, Judea, kanitang panahon ng Haring Herodes. E melambat kay Batnanita, di natang la Jerusalem, ding mapilan ang mga biyasa, ding tao magaral king pangimot daring bituin, menibatan na king aslagan, at pangutangda, nuya ka rin ing bayong bait, aari daring Hudyo. Uling ikit miyang linto ing kayang batuin, at dinatang keketi, bamiyang asamban. Kabud abalita ng Haring Herodes City, tutuyang megulo isip, ang timurin ing mabilog a Jerusalem. Pepayaws na tinipon din pamuntok daring saserdote at ding eskriba ning balen at kitang nakarela, nuya mi bait ing Kristo. Narang may kibat, King Bethlehem, Judea po, uling sinulat na ning profeta, ika Bethlehem, king labwad ng Huda, kami tauli king makanano paman, karing manimuna ng balen ning Huda, uling kekaya manibatan, ing metong apamuntok amanibala king balen kong Israel. Kanya kay Batnanita, pepayaws na lang Herodes at pinulong pa sa likod di mga biyasa. Inusisa na at abalo karela nung kapilande ikiting batuin. Kay bat pepalakwa na la, papunta Bethlehem, kambening antikaniting panabilin. Munta kayo at panintonan niyang miyamasamas inganak. Watang ikit yun ipabalo yu kanako, ban kanita akuman, muntako at samban ke. Kay badang dimdam ing panabilin ning hari, meko nala. Abang dalan lintoya ing batuin, ing kabudbatuin ikid daking aslagan, migpasiunanan nina naman karela, ang gaking mira siya at tinok ng tulid ning lugal akabilyana ning anak. Metula ng emunano di mga biyasa, panakit dakang batuin, kalubdaking bale, disnande ing anak, king siping ng Mariyang imana. Siniklawd la arapana at simbande, kay bat biklad dala ring lamak adaralara, at inampanganan ding regalong ginto, insenso at mira. May husing karelang pansin king capamilatan ning metong paninap, king eno may babalik pa kang Herodes. Anya may naliwalang dalan ding mga biyasa, king pamakbalik da king karelang balen. Kaluguran kong kapatad, ing mayap, abalita, ning kekatamo kaligtasan. Kapurian quéca o Kristo. Mayap abak po, kekayungan, kumusta ko po? At paborin niyo pong i-greet da kayo for the last time. Masayang Pasko po at Happy New Year po kekayungan. Makanyan mo naman ka na ako. Abanggit ko po nandin, pag masusyan tayo ngeni, yung pangapahayag na ning Ginu. Kanyang pepakilalaya, pepaltoya, yung Ginong Diyos, anting tao, ing Israel, at karing miyaliwang bansa etiyato. Dati tayo pong ausan 3 kings ing Aldo IT. Happy 3 kings. Kaya po balo itamong tao, mahilig ta talagang gagawang kwento siguro. Mahilig tang gagawang salita. Yung kay kalaraman, kay ba't na ning kalaraman, hanggang maniwala ta na,
king sariling kalaraman gewata mo. Anya, manyang pukaki lapungin ni reng fake news. Maling balita, tutu. Iulit-ulit da, hanggang deng makaramdam, maniwala na la, natutu ing fake news. Pero, fake news yamupin. Wala mo po makanining maliari, kining kwentuda, ring awsan tamong at lunghari. Alaman mababanggit keng kasulatan na at lula, ni eman mababanggit keng kasulatan na harila. O nang ita mo, ma-imagination tamo, inisip talang at lula, inisip tamong harila, dininan talapang lagyu, Melchor, Gaspar, Baltasar, detang regalo da, iabaluta pa, no karlameni batan, dininan talapang kolor, ing metong maputi, metong matulingi, metong kayo manggiya, baluta pa nanong obrada. Kanyang siya siyatan dereng magobra keng panalakasulatan. Ala, metong man kareto, ing tutu. Ano mo yung mabangbanggit keni? Ating mapilan at taong biyasa na may misita, hindi Ginu, kabait na. Ano mo? Mapilan, so pwede lang adwa, pwede lang apat, pwede lang 7, ela atlo, mapilan mo. At ela hari, basta sabi na ng Ebanghelyo, biyasa lang. So, ito mo po yung pigunaman tamo. O ba't may turing lang biyasa ring tao nga rin? O ba't inaus na lang biyasa ng Ebanghelista? O ba't kikilalanan talang anting biyasa ding tao nga rin? Itamuan po, maniwala ko, lelangan nakatamo ng Diyos agpangking wangis na, ating utak, ating isip, at biyasa mo naman. At makanano tamong abalo ing biyasa ing metong nga tao. Aduang dahilan mo po, mumuna ini. Tuturing talang biyasa, uling balod ang amanaliwa, ning tutu ampoing fake. Balod ang kilitasin nung nanuya ing mamola mo, ampo nanuya ing tututu. Sinabi ng Herodes Carela, ay puntan niye, panintunan niye, potang akit ye, sabihin niyo kanako, ban kanita, ako man samban ke. Dining biyasa, ay alatade. Mamolaya ini. Maglaramya ini. Ene man samban, patene, uring mainggit iya. Palo dayta, ay alatada, anya, biyasa la. So kay Batanita, eno mi balik kang Herodes, linisyande, eno pepalto kaya. Uling baluda, ing malaram versus ing tutu. Kita mo po tao-tamong biyasa. Kita mo, maniwala ko, biyasa tamuan. Bakit tamo ing kabiyas ng tamo? Kapamilatan ditang balo tamo rin ilitasin, nanong tutu, ampong nanong ali. Palutabong pialiwa, ing mamola mo, ampoing tututu. Palutamo saan ng parew, ing alang programa, ampoing ating programa. Tatambing maniwala na, mibalik tamo, maging marangal tamo, istong pinili tayo ni, kung maniwala na sublino rin perang pengako na, istong limputi ni, kung maniwala ketang alane man programa, man magsalita, lay man sabyan, versus kening taong ating gagawan at ating sabyan. Tao tang biyasa, palto tamo, na biyasa tamo, at intang sariling pamiisip at desisyon, at basta-basta madadala keng survey, keng sasabihan na rin aliwa, keng paulit-ulit ang kalaraman ng aliwa. Amen? Amen. Kadua, biyasa la, uling biyasa lang maninton aliwang dalan. Kailangan dang mibalik, o neng pwedeng dalanan daytan dati, uling panayan ng Herodes. So,
Menintun lang aliwang dalan ing pamagbalik da ing sarili dang balen. Ing taong biyasa, kontento ka rin matuang mabulok as style, dating gagawan, dati tanang pipilinan, ali. Ing taong biyasa, kontento kitang dati na ininda ni alili. Ing taong biyasa, parati ang manintun, bayong paralan. Parati ang manintun, aliwang paralan na purina. Pan kanita akamtana itang nasana. Ing swerte po kano, kalyane at bendisyonane, ing taong matapang at manintun, aliwang paralan, aliwang dalan, ing biyena. Amen? Amen. Wala ko pong kwento ngayon papagaltanangan. So, atin ko mo pong metong kasebyan, sabienda. Nung bisa kang manakit, payong lugar at payong gabon, dapat mabiyasa kang takwan me ing pampang. Yung kay maswelo tamo mo keng mababo Ing lele pampang safe keni, eta malunod keni, so okay na keni. Pero nung bisa kang manakit, bayong lugar, bayong gabon, mabiyasa kang takwan me ing pampang. Ano po keng English? Let go and let God. Sa tamo, gamitan tayo po sana. Amen? Masyag tayo po yung kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ako. King Diyos, sigpang may payang totoo, linalang King Banwat yato, at kang JesuCristo ang anak ng bugtong aginotamo. Pingagliking upaya ning banali Espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng payang Poncio Pilato, may pako King Cruz mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tasyabanwo makalukluk wananing Diyos, ibang may payang iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampong may nga mate. Sasalpantaya ko King Banali Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santos, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasablirang Mieding Mete, at King Bie Alanganga. Amen. Malugod tala pong itaon nga ni King Diyos, di nga ang panalangin tamo, nga tamo maus kaya, bustan mong ing sala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Itangan po. Bustan mong ing sala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Baning sala ng Kristo, sunlag karing sablang bansang malapit at marayo, at ing Santa Iglesia, matula ng tanggapan kambening pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin taking Ginu. Bustan mong ing sala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Banking panawon tamo, laganap ing katuliran at datang ing kapayapan, king mabilog ayato, ipanalangin taking Ginu. Bustan mong ing sala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Banding tawan ning Diyos, damdaman doring kalulu, king karelang pamanigapo, malunos la karing mayna at ibuklat doring karelang gamat at puso, karing atyo king pamangailangan, ipanalangin taking Ginu. Bustan mong ing sala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Banding pasakit king Ginu, karing magkapilit to kikeya, akit daing sala at makombertila, ipanalangin taking Ginu. Bustan mong ing sala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Panalangin tala po ring kapatid namong mag-birthday, Eileen Colala, Jerome Garcia, Eileen Retumban,
Grace Fernandez, Edgar Pangan, Dolly Alvero, Maymay Katakutan, J. Kaoleng, Cecilia Bautista, Noelet Estrella, Raul Calma, Ana Joy Manuel, Joy Torres, Julia May Enriquez, para po karing intensyon ng Brother Rolly Teng, Marcelo Prepose, para king successful operation ng Marivic Dungo, at para po king kapayapan ding kaladwarari, Josefina Ricafort, Francisco Miguel Arcilia, at para kaya katamuan pong makatipon keti, para karing intensyon tamo, para karing familia tamo, karing anak tamo, at karing New Year's resolution tamo, tahimik talangening ipanalangin ng Diyos. Ginuming Diyos, magsaya kami king pamikasawat mo kaya kami kapamilatan ng Jesus anak mo. Gustan mong yaing maging suluring biyemi, ngenit manggaman king kapilan. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sa aning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kakatam ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipa, tagapan mo reting ain, ning kekang balayan, elagintu, mira at insenso, nunaing sakripisyo at pamangan at tatalakaranda, JesuCristong ginumi, manggaman kingalanganga. Amen. Ing ginumanatili kaya kayongan. At kekan Isipan niya at lugaran ng Diyos. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginutamo. Di karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ng pasalamatan da kamparati o ipa kapamilatan ng Kristong ginumi. Kingaldo iti bilalag mo kapamilatan ng Kristo, ingalangang gamong tangka king kaligtasan at pepakit me bilang ing sala ring sablang tao. Ngeni ing ligaya na sinlagbusal mi, binayo mi ing ketawan king alangang ganang larawan. Uli nita, kambeda ring sablang koro ding angeles, daralit ming kakaligaya at ngamingan kakanta.
O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam quéca, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila quéca, deting tinapin pong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, maliari lang katawan at daya ning ginuming JesuCristo. Ban kanita, adaon mi quéca, ing pigkalub mo ke kami. Itang benging bayo yamate, abang kasulo nala rin kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, inuaning tinape. Pepasalamat ya quéca, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. O kanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha ning kalis. Kasi ba yung pepasalamat quéca? Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talang hanggang tipan, amibubu para quécayot para ka ring sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo pong ining Ginu, anya matulat ang ipasyaging misteryo ng kasalpantayanan. Uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kekang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang anak. Ginuala kang kakalinuan karing anak mo, aduan ming ingatan mula, deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatwa, at ding kaya kaming miyang ubie. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no ka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapurian, pot ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng JesuCristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang Iniponting metong familia, abe-abe tamong mipa panalangin king Dios, karingamano likwana kaya katamo ning Ginu. Amen.
Achubanwa, bisamba niyang lagyu mo. Datangke kami, impamaghari mo, ipamintuan niya ing loob mo. Ket isulip, antibanwa, ket isulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, Biemo king aldo ngeni, at ipatawad mo ding salami quéca, anti ing pamamatawad mi. Karing mikasa lake kami, emuke ipaisawol kintukso. Nune ikabus, ing marok. Ikabos mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulo, parati kaming may kabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng JesuCristong, kaya kaming talapangabos. Uling kayang kayarian, ating kayipayan, ating ligaya, manggaman king alanganggo. O ginuming JesuCristo, sinabi ka rin kaya kang Apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, babya ko kaya kayo. Mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pumbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginu, manatili sa nakapilan man kaya kayongan. At kekan timuri. Patula tayo pong ibingin ing kapayapan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayongan, peace be with you po. Kapayapan. Ini po yung ginutang JesuCristo, ing kordero ning Dios, sa milalako, king kasalanan na ningyato. Mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginawayak matampang tanggap keka, dapat yakas may nga mano mo, kumayap na ako.
Benakiting anak, usaling ka kaluluwanda, ilading ipanuan, O Mesiyas, datang ka sa bating puso nira, ibahin ang kasipan, Jesus ka kung megamos, datang ka sana, di pusong ikatsanda, ikekang grasya. Narating karalungkutan, talagang masaya. Mesiyas ang kanilayan, malamig Diyos Ama. Naupahan ng isang manumingin amon, Jesus ka kung megamos, datang ka sana, di pusong ikatlanda, ikekang grasya. Naumpantas biglayag lang, benakiting anak, bingutya mo hinging kita, at Mariang ituna, O Maria, O Indugo, panalangin mo kami, anak natin Nueva, O Salvador. Jesus ka kung megamos, datang ka sana, di pusong ikatlanda, ikekang grasya. Tingkong tingin na rin Bethlehem, may itanawang Diyos sa langit, Reina, Diyos langit Ama. Sa liling tahiw, sinlagyan mas Jesus ka kung megamos, datang ka sana, di pusong ikatlanda, ikekang grasya. Magpasulating minuto, benakiting anak, usaling ka kaluluwanda, ilalim ipanuan, O Mesiyas, datang ka sa bating puso nira, ibahin ang kasiyan, iparang tao. Jesus ka kung megamos, datang ka sana, di pusong ikatlanda, ikekang grasya. Manalangin tamo. Para po karing sabla tamong intention at kayadwanan
kaniting bayong banwa. Bapong Maria, mitmo ka king grasya, hinginong Diyos sa quéca. Wan ka karing sablang babait, wan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanayin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Ating Ginu, manatiliya kayungan. At kekan timorin. Bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at din kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Akalinuan ko po rin kapabaluan, magumpisa po bukas, ni baliktana, king regular schedule tamo po. So Lunes, alang opisina at alang misa. Deng misa po magumpisa lang Martes, balang alas 5:30 ninggat panapon. Mimingat ko po, mitatas na naman po yung kaso ng COVID. So ay po kalinon mag-face mask, lalaw, parating mag-manos gamat. At anyway, deng kakasal po Jason Padilla ning Mabalakat, kasalyakang Dayan Lorraine Alcorano ning San Agustin, Clyde Gutierrez Santos ning Bulacan, kasalyakang Vanessa Clemente ning San Agustin. Deta mo po, dakal pong dakal salamat kaya kayungan. Ing misa tamo midaune, umya kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat king Diyos. May payabak po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po patang muli kayo. Good morning po.